Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añárar Ruáingga cóoror Ruáingga báiyain, Ruáingga maa boinain, onora beggún bála aramot asó buli acá gorómor. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aziya 17 tarík, 1 mac, 2026. Toi yiánttu asé onora beca beci video ókkol, link ókkol anódde dehá zar ICJ babote. Bormar mazé de asé ziín, Bormar ek zalem ókkole de asé ziín hearing gorér, inor babote onora link ókkol, video ókkol anór de asé fusár asár loódde dehá zar. Toi mor Ruáingga zati báiyain, hás gorí sinta gorá no foribó. Incáallah, biiznillah, Ruáingga zati, Ruáingga koum zita. Ziti giyé de yián incáallah mani loiba, Allattú de asé dua goró. Kiyólla zedin de asé añárar Gambiyar ukil, Holi Hókor de asé ukilor dhái, ibáye ziín niki Bormaye zedin añáráre zulúm gorí aiccé, 1952 óite dóriyoré, ekkuttúloti zedin goijjé, iín de asé beggín jinosaid goijjé de. Añárar koumoré fúraibólla pelaning goríyoré. Toi étolla bóli ar Ruáingga zati hoóde íba Bormar decótte accíl de yián sóbut, Bormar decót zeto dóilla hóbor, zeto dóilla kitafor mazé accíl, endilla Briticor de asé dayarir mazé accíl, endilla de asé Fransor de asé uggúa maheror dayarir mazé lekkíl, iín beggín de asé sóbutor sáte beggín Gambiyaye tuillé. Iín lofélonor Ruáingga koumoré, ki nam hoóde, decóitta kaárottú baikat gorí felon, rimuf gorí felon, ar de asé Ruáingga koumoré hókumotor mazé nolon, hókumotottú zuín aiccíl iínoré basí felon, fúrai felon, ar Ruáingga koumoré pelaning gorí gorí zetobar mari mari, haçi haçi, ekkuttúloti zedin goijjé añáráre, iín beggín de asé jinosaidor pelaning loiyóre Min Aung Hlainge banaiyé de, jinosaidor pelaning iín loiyóre goijjé de, yián de asé sóbutor sáte beggín pec goijjé. Endilla aró duniyait de asé ziín intarnecenal midiya asé, itarár sóbut ókkol loiyóre pec goijjé. Endilla bidiyo, fothó iín loiyóre pec goijjé. Endilla IIMM, endilla FMM, endilla ziín niki dhoóñr dhoóñr de asé, UN ot de asé, zimmadar ókkol asé, itarár ripothor ot de asé hoóde ICJ kuthor mazé pec goijjé. Te ICJ kuth hoóde yián duniyair mazé ahéri dorojar, hái levelor, uoror dorojar kuth, añárar Ruáingga hotá tiriya. Te beggín edin pec gorónor baawujud yó, onoráre buzáibolla abar mumikká za foijjé dua. Te endilla onora gella hailla fúinno, macállah, añárar Ruáinggar ektivis Tun King, ar de asé endilla Nesoling, añárar bái dunuwa ki cúndor goríyoré BBC midiyaré ICJ kuthor muúntu de asé cúndor goríyoré, ki cúndor gorí juab diyé, sual ziín goijjé, iín loi ki cúndor goríyoré zendilla ICJ kuthor mazé diyé, endilla gorí juab diyé. Toi ita BBC midiya hoóde íba Bormar fura decóitta saá de uggúa midiya. Onoráre gella hailla muúntu link tuli dilam. Toi bout zone bout dhoilla galagali gorér, komanor mazé bout zone bout dhoilla lekér, inor age añí onoráre hoi, Ruáingga zati barbar de asé BBC midiyaye foila sátor mazé sualor cúrur mazé ki goijjé? Hoóde ARSAr babote óiye de yián de asé, fólanaye hoóde asé na, inla hoór, inla hoór hoiyór hoiyé, yiánolla bóli jinosaid óiye de né, keén de, endilla lamba sida goríyoré sualoré goijjé. Toi endilla de asé Kofi Annanor komicon, Kofi Annanor komiconor babote de asé añárar, ki nam hoóde, yar age onora fúinno, zibá añárar MP Shwe Maung asé, íte de asé, bidiyore de asé, yar age Kofi Annanor komiconoré hondilla goijjíl de, hondilla bon gorí dil de, hondilla gorí dil de, Min Aung Hlainge, yíanor babote yó de asé, añárar MP Shwe Maung yar age onora Facebook or mazé íbaye share goijjé de, retweet, abar wafes share goríyoré koumor muúntu koumor social media mazé boggúla duñraiyé de onora deikkó. Yíanor sóbut faila. Endilla ARSAr babote zotto hoiyé, Kofi Annan komiconor babote zotto BBC midiyaye sual goijjé, ítara ki hoiyé de? Hoóde Bormar hókumote ARSAr nam uddá no lo, macállah, añárar de asé ektivis ókkol. yíanor mazé mui bicí kúci óiyum. Kiyólla duniyar ziín niki international lawyer ókkol asé, ítara yó hoódde ki, e ARSA hoóde íba komzur, kessú hátor hátiyar banaiyóre, longi loiyóre, mani longi findí gus diyóre de asé, laçí ódde dol óiyore de asé, military 30 gáñthi hámla goijjé buli hoiyóre ziín bokuwas Bormar midiyattú félaiyé, iín de asé bilkúl bokuwas. Iínoré de asé maribólla endilla gorí Ruáingga koumoré ekkuare háli goríyoré sáf gorá noforé. Iínoré de asé asté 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 fúrai faittó Bormar hókumote saitó buli. Kintu Bormar hókumotor mein moksód tattún kúrang asé nái, etú cúru goijjé de Ruáingga zatiré fúraibólla. Endilla hoiyóre kúb cúndor goríyoré ezzon baade ezzon, ezzon baade ezzon, onoráre baiththá gorí félaidde hotáre. Añára Nesol Yong odde Thungking sáfe duní zone cúndor goríyoré ebbere zuab diyé. Yíanor mazé Borma koumor matár mazé, Bormar military ókkolor matát oin dórai diyé fani. Ebar gella hailla 16 taríkor mazé Bormar military de asé zibá dhái asé, ki nam hoó de, uggúa fusaror dóilla dóijje ukil, ar duwá de asé ólumanor dóilla, uggúa maiyafua, duwá morotfua riya. Te ítara duní zone hotá gella hailla hearing diyé de fúnilam. Bar bar ki hoór, etor ekkán international onoráre iín beggín uldha zaiyóre kiyólla hoiyé de, etor ekkán kuthor muúntu hoódde ki, Gembiyaye zedún niki mamala diyé genocide or babote, iín de asé beggín fact. Honó sóbut sára hotá, direct hoódde. Iínoré de asé añára inkar gorí, iín mani nofaijjúm. Mani gúrai garai hotá óilde yían. Baade bad baki. Ebar aró só, onorá MRTV r mazé, ziín niki óde Bormar hearing diyé iín MRTV e cúndor gorí ekkuare lekíyore hóboror banai félaiyé. Ódode Ruáingga koumoré NVC card, zendilla niki yar age rare beçiaindóre loigiyé ainné, rare beçiaindóre loigiyé ainné, honó dam sára, honó kodor sára, honó hók sára. Zendilla yar age refugee loigiyé de ainné, haitté maijjé loigiyé ainné, zendilla goijjé, ódode bóle endilla goríbolla ítara program goijjé. Iín ICJ court ore hoódde. Hóde añára China loi, Bangladesh loi añára miliyóre de asé iín program goijjí, hóde muúntu korona ói giyé goi. Yíanolla 2 bosór foijjonto giyé goi. Baade muúntu busal giyé, muúntu boiyar baiyé, iínolla giyé goi, iínolla bóli hóde añára aní nofaridde, añára de asé íba aníbolla planning gorír. Ar hóde ziín niki Ruáingga bóli hoiyóre hoór, iín de asé honó sóbut sára. Ettór becórom Borma, ettór zalem. Ruáingga koumoré genocide keéngorí goijjé dé, iíno sóbutor sáte Gembiyaye di félaiyé. Ruáingga koumoré genocide or planning hoóñttu banaiyé dé, hoóñttu di cúru goijjé dé, ARSA lla bóli noó. Ruáingga koumoré mariyóre fúraibálla planning goijjé dé, 1952 óite dóri cúru goijjé dé, ekkuare Ruáingga koumoré basí félaidde. Salonot diyóre, endilla gorí fúrar. Iín beggín sóbut fottor sáte di baade yó hoódde, Bormaye hóde iín aháde beggín mani golot hóbor, honó sóbut sára, añáráttu hóde sóbut asé, hóde ítara honó Ruáingga añárár decót noó yó, baade de asé ítararé Ruáingga dhakibálla bóli añáráttu de asé Gembiyaye mager, hórat mager de niki Gembiyaye. Kuthoré de asé, Gembiyaye de asé, request goijjé, ítararé de asé Ruáingga hoi mani loibolla. Hóde añára ítararé giya decítta hoi mani faijjum de, NVC card dóra foribó age. Ódode kaháni agor gua. Iín ICJ kuthoré hoódde hotá yían onoráre baiththá baiththá mein mein hoóidde riya. Toi hóde ódode NVC card dóriyoré age zendilla niki hóde añára loigiyé endilla hóde ítararé dóra, ítarattu dóra foribó dóri baade ítararé hóde sunzeng gorí hóde naingensa sizaire kepora diyum de hóde. Hotá buijjó né? Ruáingga noó, iín de asé honó sóbut sára hotá. Ar de asé hóde IIMMA, endilla FMA, FFMA de asé ziín report diyé, iín de asé bilkúl bokuwas. Iínoré añára kobul nogorí, nomani hódde. Iín UN or ahéri dorojar ki reporter, media. Hotá buijjó né? Iín bóle nomane, iín kobul nogoré, honó sóbut sára hotá. Ódode iín hoódde. Étolla hoóidde mor Ruáingga zati báiyain, añára alhamdulillah, incáallah, ziti giyí goi. Dua goijjó, ódode muúntu 2-3 din din hoar hak hoibar asé, Bormaye iín hoibó de. Ki ítattú honó sóbut fottor kessú nái. Te muúntu de asé incáallah fúribo, onorá dekíba. Te ar dua goríba. Ar de asé zibá niki eggúa añárar, ki nam hóde, Bangla Ismail eggúa asé ya. Fan bese di bari. Te etún mani te hoçé gil goi, añí to aijjile mori giyé ulta aijjilam. Yián to abar gella hailla uçíyore de asé, ki nam hóde, pom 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 gorédde dehá zar. Keéne yé Ismail Hakku fan besa no zan niki? Yián to fan besar mazé dáp dóijjil. Fan besar tiañ zaga bo zagar mazé fadde dáiyos goi. baade toón ekkán sári arekkánot giyós goi, ere fansuwari besor, toi iín bessé na. Toi tor dhoóñr bazi, añárar Rohingya koumor activist, tui ki hoódde, Nesel Wenge, ítara ki hoiyé iín sogói hane no fúnos néki? Toi ere koumor bazarot WhatsApp group or mazé aiyére kunasi bidóri ARSA r duara iín óiye dé, ó begairotor fua begairot. ARSA r duara ICJ court or mazé, ICJ court or mazé, ICJ court or mazé asé, Argentina court or mazé case uri faijjé dé begairotor fua. Yar age tomman neke giya Bormar military hókumote hobar haitté, hobar maijjé, hobar golaiyé, hobar niyalaiyé Rohingya koumore. Yá tomman nek honnúa tuli faijjíl court or mazé case? Yá tomman nek ARSA zibá niki asé, íbaye planning iín gorónor duara, íbaye iín gorónor duara dase aziya international court e Rohingyar babote dase Bormar hókumotore rasta rasta señsai faredde. Rohingyar kualor mazé gila fut fuitte dé, ARSA uiththé dé tolla bóli. ARSA gus diyóre dase dol loi suri loiyóre gáñthire hámla goijjé dé yíanolla bóli, aziya mamala duniyar muúntu aái faijjé dé. Noóite yar age tuáñrare boyanor mazé hoiyé dé né? Benar mazé cítkale uin dórai diyóre dé, uin no nifíbolla, uin faibolla hár thaimor mazé. Raittiya guci guci zole, abar din ailé mottor, boiyar bailé mottor, bena hoóde íba bum bum zole. Yíaye Rohingya koumor funor mazé benar dhoilla gorí uin dórai diyé dé, 1952 or mazé begairotor fua. Ere mazé mazé uin dóre dé, din ailé mottor boiyar bailé íba ki Rohingya koumore haçe mare beci gorí, baade Bangladec far gorai de. Abar loiza, abar loiza funor mazé gucai gucai uin zolaba. Ó begairotor fua hobar goijjé, hobar niyalaiyé, hobar genocide goijjé Rohingya koumore hísab zanon né? Tor baf, añárar boro bái Tungking, añárar dase bái, boro bái Nesel Wenge hoiyé dé hotá hín tuáñra cíki no faros. Ki English buzódde begairotor fua, Banglar mazé translate goríyore uçá, fong, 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 Borma deikkós né? ARSA r funor mazé lagai no dilé tottú ódde nagaiyattú cánti no lage néki? Koume galali no goillé tuáñrattú cánti no lage néki? Tuáñrar maa bafore koborottú tulí zena no goillé tuáñrattú cánti no lage néki? Añára zedún activist asé Rohingya koumor, Europe or mazé ebar ICJ r court or boyanor babote, case or babote, zeto dhoilla boyan diyé, hondilla cúndor gorí koume fosón goré de endilla gorí, zendilla niki court e dase ARSA re no tulí, ARSA r matá háte dase case yían uiththé de yían court e zani faijjé. ICJ court ot dase zibá niki añárar Rohingya ukilor dhái, Holi Hókor ukilor dhái zibá niki team or zimmadar Arsalan Sulaiman zibá niki asé, íte yó zani faijjé, ARSA r duara aziya uçí aái faijjé de case ibá. Yar age ho bosór, óitto 4 bosór óiye de, óitto 4 bosóror mazé hobar zulum goijjé, hobar genocide goijjé, gorát accíl de né? Honikka tulí aní faijjíla né? Bangla fori English or mazé maáni, English or translate Banglar mazé goríyore ba asé, maáni ba añára din loiyore de asé, ARSA r funor mazé giya lagodde néki? ARSA ibá Rohingyar matár tac. Íbar duara aziya case uçí faijjé de, yían hoiccé na. Íbare honó court ot de asé no manedde no né, honó lawyer ot de íbar nam hoi no faredde kiyólla. Íbar loiyore goijjé de iín loi no to. Yar age Bormaye 1952 óite dóriyore Rohingyar funor mazé bena giya wa benar mazé uin lagai diye fán goríyore genocide goredde, guci, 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 guci. Yaló tinone cúru goijjé de genocide. Counter terrorism kiyólla hoiyé de, Min Aung Hlaing ore. Yar age Ne Win ore. Ne Win e Ana Sing gorí 1962 óite dóriyore Rohingyar funor mazé de asé, abar foila to giya benar mazé dil de, uin, genocide or. Ne Win e giya 1962 or mazé baade Ana Sing gorí baade óite ekkuare gastel dháli diyore se giya wa añárar decor mazé serak zara de tel asé de, iín dháli diyore diye genocide. Iín hoóra giyé néki, yaloti goredde beggún yían hoódde hotá. Te abar ere tui nuwa goríyore de asé koumor bazaror mazé aiyére ARSA r duara ede hallar futala. Fan besor, fan bessá na uçá. Sunga sunga ella koumor galali fúnor. Ar uggúa zuwa giya wa Amerikar mazé bolod goru. Añárar decor mazé hodún giya wa cíba mac diyore bañdá de de hodún bolod goru nái, baade bañdá di baade de asé, hali dholi de de talar mazé. Toi yá ede endilla bolod goru uggúa asé, uá Kiristanore Soidalimma. Baade endilla ar uggúa asé Nagaiya, ar uggúa tui añí etodin táijilam de, tui mori giyós goi, koum ekka cánti óibo, en táijilam. Toi yá to tui abar zinda óiye de dahá zar. Allar waste ekka fan bes né, fan suwari bes né. Zaga bozagattú dáiyore de asé, mikká zaiyore luwai táikkes né, ére fan bessé na. Abar kiyólla abas niyolor, koume ehón cúru no goríbo toré loi. Etolla gom ói zaibólla kucíc gossó na. Koumor galali no fúniyo na tuáñra. Nizam mari táko na. Tuáñrar oukat ziyán asé, oukat mutafek táko na. Ze zeddúror oukator manúic, eddúrot táko na. Zeçé teçé ekká théng golai do. Oukat asé de Ruáingar ektivist ókkolóttu. Ítara ki cúndor gorí koumoré bácon diyóre, buz diyóre aiyér. E tuáñra tinnúa bolod goru asó diya, e tinnúa bolod goru de asé, ín ki nam hoó de, añárar decór mazé endilla théra hodún bolod goru táke de, baricá de asé, nomai no fare de, alos ói no fare, gañtto mari no fare de, hodún bolod goru táke. Ínoré de asé, endilla dekkí de, fanir fúan mazé endilla, mani, ekken faní asé de, eddur mazé, fanir mazé uggúa kúñça gari fúan mazé din diya hána no di, ére bandiyére doma de bóle. Toi yá de asé, tuáñrare endilla goríyére, fanir mazé kúñça uggúa gañriyére bandiyára foittó. Baade uzu óita dekíya, bolod goru hoó de íbare honódin kitab foráile, waz nosiyot goillé, zeilla niki sóolore kitab foráiye faniriya. Toi iín de asé tuáñrare noóibo nosiyote. Étalla hoóidde, tarforeyó musúlman Ruáinga zati aiccíla hísafe tuáñra Allar waste ekká nizam mariyóre boói táko na. Tuáñrar ziyán ham asé, yían goró na. Koumoré ekká thencon nodiyó na. Koume acá ummid gorí táikke dé ICJ kuthor bisarollá. Arekkán mein hotá mor Ruáinga zati báiyain. Yar age ICJ kuthor mazé kes cúru goijjíl de ottór mazé Bangladecór kempottú hoto cúndor goríyoré sapot gorí dhoilla bodhoilla vidiyo ókkol banai ICJ kuthoré sapot gorá ba de asé Gembiyar ukil ókkoloré sapot gorá hoto dhoilla de asé tuáñra demonstration gorí vidiyo ókkol niyalaila kempor mazé. Ebaror mazé añára kes ziti de alhamdulillah dahá zar cótor mazé 99% añára ziti de yían dahá zar. Gembiyar ukile hondilla gorí kucíc gorér. Te ebaror mazé añárar kempor mazé, ziíne niki añára jenosaid háiyi beggún kempor mazé. Te añárar hókolla bóli añára bisar di ICJ kuthor mazé. Te e thaimor mazé añára de asé ziín Mog bagiye thiañ foicá di Bangladecór kempor mazé bol kéla diyé, zenar addahána banai diyé, iín loiyóre añára fori táikki, ICJ kuthor babote honó demonstration, honókkan de asé vidiyor muúntu manúic sang sang boiyóre ICJ kuthor de asé lawyer ókkolor lor, ki nam hoó de añárálla bóli mukabela goré de iínor mazé sapot gorá, zeilla niki bol kéla saá de maincé sapot goré de iín duniyair muúntu vidiyo tuli ané de televisionor mazé saá de iín. Bol kéla ókkolottu dekíle kúci lage faneri. Yíaiyó de asé ICJ kuthor mazé añárálla de asé lawyer ókkole loçiyóre Ruáinga koumoré jenosaid goijjé de iínor babote mori zargói. Zan di féler de hotá endilla ham gorér. Añárar ektivist ókkole ham gorér, me ítara e fúañti zar, sapot gorér. Te aziyar añára ze koumoré, ze zatoré jenosaid goijjé undó beggún kempor mazé, añára de asé aziya honókkan vidiyo, honókkan demonstration gorá kempor mazé, ICJ kuth zitibálla bóli añára entezar gorír, añára acá ummid gorír, añáráre jenosaid goijjé de, añára Arkanot zaibólla añára entezar gorír, añára de asé saái roiyí, ICJ kuthé de asé añára Ruáinga zatilla sóiyi bisar goríbo, endilla hoiyóre acá ummid gorí endilla uggúa vidiyo uddá de asé ebaror mazé tuáñra niyalai no faror, óre kempor mazé bol kéla loiyóre, zenar adda loiyóre fori roiyó, bol kélar nam diyóre maiyafuain edde morotfuain de zenar adda kúille kempot. Iín loi tuáñra fori roiyó, duniyai dekíle tuáñra sép no felaibó, Ruáinga zati ibálla aziya fura duniyait de asé ahéri dorozar ziyán kuth asé, yíanor mazé bisar soler. Ruáinga zati úne kessúye bol kélar, ar kessúye hoicca maiyafuain edde hoicca morotfuain de asé óre giyawa Bangla hotár mazé hoó de bálubacá, hoó de bálubacá solar. Iínor decót de asé zaibolla honó sinta bábona uddá nái niki? Iínolla bóli añára aziya kuthor mazé engorí eto dhoilla perecani, eto dhoilla thencon loir. Koumi báiye de asé añáráre honó dhaháttu sapot, rifuzi ókkole honó dhaháttu vidiyo, honó dhaháttu demonstration Gembiyalla gorédde, jastik faibolla, Borma zalem, hoto dhoilla hoiyóre de asé vidiyo ókkol niyalaitá, ítarattú ká mane duwár mazé bol nuaitó né, zeilla niki bol kéla ókkolore uzor diyóre, abas diyóre vidiyo ókkol niyalai dile, ítarare dhak maille dhaháttu boiyóre, ítarattú hondilla cánti lage, hondilla bol aiyé. Te aziya de asé tuáñrar babot yar age ziyán fúnilam yían to borabor sóiyi. Ruáinga zati ibáre Mog bagiye thiañ diyóre bol kélar mazé lamai diyé, maiyafua edde morotfuaindóre giya burai gorár mazé lamai di félaiye. Ar de asé decór hók tuáinna no táibo en hoiyóre, yar age kessú kessú de asé kúla hala hóbor fúnilam, kóla hala bare bare hóbor fúnilam. India dahá zadde borabor sóiyi. Ruáinga zatir kes soler, eçé de asé kempor mazé moza solabar. ICJ kuthor babote báfibálla uddá thaim no far. Ettór ken begairot boni gilam mui añára. Ar ho bosór táite mone asé kempot giya talfalor tole ek rumor mazé maa, zi, só, baf, fut, beggún, bou, fut, beggún loi fúañti neçar mazé ar ho bosór táiba? Arkanot zaibolla acá ummid nái niki? Duniyair mazé ar rifuzi nái? Ítara kélar né tuáñrar dhoilla bol kéla giya, giya Kasal Alam World Cup kéla fán goríyoré. Tabba bála bol kélodde niki tuáñra? Tuáñrare de asé Mog Bormaye tuáñrar maa boinaindóre tuáñrar muúntu rep gorí, haçi mari, furi, iín aijja así, ICJ kuthor mazé hoódde no né? Kuthor kazi ókkole hañdedde no né? Lawyer ókkole hoibór cóti hañdedde no né? Tuáñrar hotá iín fúni fúni, tuáñrattú iín foráidde giyé goi. Kemor mazé de asé, tuáñra aziya de asé, ebbere, ki nam hoóde, Nuwa de asé azad gorí, dec cánti goríyoré, bol kélar tim loi, bol kélar maiyafuain loi, morotfuain loi, giya gorór, burai gorór, iínor mazé fori giyé goi. Yiánor mazé to Allaye tuáñrare to dóngco gorí dibo, Allah. Ar duniyai kuthé, duniyair maincé ki hoibó? Koum ibálla to aziya eçé kuthor mazé kes soler, koum ibá to eçé bol kéla loi de zena loiyóre bizi ói giyé goi. Beci afsusor hotá no né, Rohingya zati ókkola. Aijjó ekkán video no, ekkán foto dekílam ebar mazé. Añára de asé kuthor mazé kes zitir, óre Rohingyattu honó hóbor do nai. Zunolla niki duniyaiye matá fol gorí zargoi. Bormare bul fani hábar. Beci begairot hotá no, no hode. Bormar zibá niki Kukulain ukilor timor zimmadar, timor zibá giyé, beça uggúa, beçi uggúa. Te mora ita hoódde ki, ahérator mazé beggín to misá hotá hoilá, sátor loti ahéra foijjonto beggín itarar ukil óite, itarar tim óite beggín to misái misá. No manibo, misái misá. Age zeilla goijjé endilla ariya. Toi ahérator mazé hoódde ki, hoóde ICJ court hoóde yián duniyat de asé, ekkán amran sunda asé, high levelor court. Toi añára de asé acá gorí de ki, hoóde courtor judge, zimmadare, duni torfor bisarare de asé cúndor gorí fúniyore, ki nam hoóde, bála goríyore de asé, ki nam hoóde, sóiyi torika loi ofan goríyore, añára bisar goríbo buli acá gorír. Te endilla gorí ekka gorí midhai diyé, yián hoiyé de bála hotá. Ekka báfi sinti saiyóre, fuainna mikká ofan duni torfo. Toi ekka sai sutiyóre bisarore de asé fúnai dibo buli añára acá ummid gorír, goríbo buli. Endilla hoiyóre ekkán norom hotá yián hoiyé de, ar zedin hoiyé, kessú fúna no foribó mor Rohingya zati báiyain. Beggín uldha, honó kanune no lode endilla hotá ókkol beggín hoiyé diya. Ukil tinú aiyé, Kukulain Gandu aite, beggín uldha hotá. Honó sobut sára hotá, beggín banoti hotá. Buijjó né? Te endilla niya, te etolla hoidde dua gorí na añára, incállah añára bisar hámaka faiyum de yián acá. Bála hotá kiyólla hoiyé de Bormaye, honó gom ói giyé de no, ahéri zalem. Ódode zeilla niki agor ze kut dóri táikke, ódode kut íbar mazé. Toi dekér de ki, kuthor mazé, bisaror mazé, Borma hóri zaibo de yián sáf gorí ítara dekér. Kemon beggún elómdar giyé de un. Etolla buli, faisalare borabor goríyore de asé, borabor ofan goríyore fúnai dibo buli acá gorí, lasottor mazé yián muda mailla diya. Hotá buijjó né? Etolla mor Rohingya zati báiyain, ítara zani faijjé, ítara ziín hotá hoór iín honó kuthé no loibó, honó sobut sára hotá. Ódode Bangali Bangalire Bangali dhaker, baade Rohingya honó sobut nai Bormar decót, edin sobut dahái baade yó. Te etolla ítara hári zaiboi, ar Rohingyare genocide goijjé de iín kúli kúli ekkottú loti beggín ainné. Óitto 4 bosóror kaháni. Toi Borma hári zaibo de yián Bormaye hoi faijjé. Etolla eçé hodún Rohingya fotfori ókkole ziín niki fotfori feñçora, fot feñço duwa, luwa tuwa, zoloi toloi besode, íne, ín no besiyó na.